Ma ondo bapa, en baro hokin hobaena abu jiwid sing bonga. Okon hokin abu nen disum te, nen duniya te, nen sonsar te kin agu ked bue. Nije renge te taye kina te, abu lahit juma emo tene, en ho hobaena abu ma. Ma bapa. Diku te bu ol ker do, api okyor. Ma. Mo re akare ma, ma mane, ma aromboena, mati, mane ote. Okonde abu sen bae tana. Bapa. Ba, bayu. Okona abu side tana, hoyo. Oxygen. Pa. Pani. Da'a. Abu nui tene. Jonomae te gojo jong, jonomae te gono jong, en baro hoge abu marang ho. Uare juma mina rio, chi juma bano rio, abu honor abu, honor honor te bu huju ine. Ma mandi da. Mandi mina chi banoa. Abu adana bu ina. Konae te ada hitia. Ma mene mandi mina. Ma en ulu te, alia hon ko, alia gana ko mente, renge ko tana mente, ai jeke renge te taine. Mendo abu renge te kai tai re. Acha babu ila abu ne mandi jomam. Mandi bure kete mam. En ho hobaena ma. Ondo bapa ma piar ai jide kine te chirgelua. Ai mine mine te bu chirgel dai ma abu chimine piar tat bue, chimine rasa bue. Kintu bapa piar ai bagia se bu tana enang chirgel. Mondir sen kina te sing bonga bu nam tana. Sing bonga abue japa re mine, abu kabu ada jom tana. Angian utene te chie babu ilamar mente mita bu tana. Jiwid sing bonga, senetan sing bonga, ini hobaena abu ma bapa. Abu ma bapa tikin bage ke kinte, seno tana bu sing bonga namte mondir te. Mondir re sama murti mindo baye kete ko sing bonga mente bu manate. Abu okon musim bu urumi ma bapa tikin mente abu sing bonga. Inate sing bonga soben tare namo. Abu okon musim bu urumia ma bapa tikin abu sing bonga mente, sing bonga soben tare bu nami. Bapa hobaena inkan ho, Lim daru chilike aya pata me riyo, aya umbul do suriya giya. Inke ge bapa o aya kaji kede te kaji buriyo, aya rule do esu maranga. Okon ho ma bapa ko rasa te ka erki dait koa, en ho chuile re jeket kai rasa. Rasa te kai dai diye. Ma bapa ko baina disum ren sing bunga. Jonom ken sing bunga. Jonom ken disum te ague ken ho hubaina sing bunga. Ini gide sing bunga baina tana. Sing bunga hubaina en ho, okon ho disum te agu led bue. Jonom led bue. Ini hubaina sing bunga. Ondo en ho hubaina ma ondo bapa. Ma bapa kin jodi rasa te kabu rike dait kine, endo chuile rasa te kabu dait kine. Go'eyan ho, ra'atan ho ko nelte, go'eyan hoa jibon mene tana. Acha, na gidany go'eyana mente imin pe ra'ay tana. Na jodiny jid uren ke, ute uren ke, jid ge kape jid uren. Nen sonsar mendo daru lika. Apan chilikan darum ruaya, inkan jom jome. Jodi ma bapa ko na bure buri ten somoy re dukure bu rike ked koa, thik abue en musing bitawa. Abue inkan din bitawa. Abue en musing do duku te bu tayue. Inamen any kaji tia kaji, sobe nimite ma bapa te ko rasa te bu rike koa. Bapa ma ko mina ko mina ko te jachimin bu rasa re dai koa. Chimite ko bangko yana, chimite do namba koa. Example, jodi bakai re, chi rachata re, mindo mulge a daru mina, mindo mulge a daru kajam suku bue. Jodi banua, en a nam lagin, ini bakai juka, aya bakai juka, okoya bakai juka, data bu imany pe, bardandom ru imany pe, inka bu nambaya. Kintu nen kaji, jibon mina mina te bu tir.